Buongiorno, 'o ssaje che 'a cosa cchiù bella d' 'a vita è amare? 'O ssaccio ca t'è capitato nu sacco 'e vote ca hê vuluto bene a qualcuno e non sei stata ricambiata. 'O ssaccio ca troppo spisso 'o mmale cchiù assaje te l'ha fatto proprio chi amavi di più. 'O ssaccio ca spisso 'e peggio cattiverie e delusione l'hê avute proprio 'a chi vulive bene. Chello che è succieso a te è succieso pure a me e allora spero ca pure tu riesci a capì che amare nun vo' dicere essere amati cu certezza. 'O bene nun tene ragione, nun tene obiettive. 'O bene vo' bene e basta. Pirciò ralliegrate. Poca gente sape vulè bene senza avè in cambio niente. Intanto buongiorno e cerca 'e vulè bene cchiù assaje a te.